Hello. Joto mwsadi. Pencil se mwsai, token bai mwsai. Ang kata kare, joto hayo, joto mwsai, hambai. Belai tongthok laijak. Tipra Motha long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra! I bwrwirokni kwthar bwkhano swbaina ta thangthwng. Chwng tini nwng bubagra bai chongjak, tai chwngbo nono chongna thang tongmani, je nini je samungo nwng kubui kwthar khe kunu bada bino wngya winai nwng khlaithwng, chwng nini bagwi amo surio. Chwng tabuk Tiprasani bisingo phano kisasa bo jaga pherlaimung, obono kisa naiyanw. Nai naikha hwnkhe rajniti ni kok to tam sasinai, oro to joto se nugwi tongbaio, si tongbaio, Congress pho, CPM pho, tamo BJP pho, ancholik to nini TUJS je babai khe kwrak wng phaimani, aphuru je ADC narwkmani, obo hai khe pura duniya gurinai A to Z Tiprasani rajniti chwng vote bo rwlaima phaikha, nugwibo tongkho tei nugwibo thanai. Kintu bo chwng tab phano yok sama maya hwnkhe bo jaga mistake wng tongkhana. Amno chikon chikon jinis no chwng khibi tongma bagwi, abo chwng buji lai thini pherlaima bagwi chwng chapjakya khuna. A point no rwtuk laiyanw. Chwng tabuk bubagrani warrior hwnwngkhe chini phwrwngmung tamo nai chwng Tiprasa se. We are not party. Obo kaisa puila first bokhorogo ma danai. Ang Tipra Mothani wngwi nono kok pirna phaiya. Obo se swkang ma wngrwnai. Ang bubagra bai dagijagwi nai, nwng Tiprasa, Tiprasa sak sakno siniya wng tongkha, nono sinirwna nango hwnwi se nono kok pirna phaina nango. O jinisno ma phwrwngnai. Amoni bagwi kok kwrak bai sana nangya, kok thanda bai bo sana nangya. Hai khe bokhorok pakogwi nai, buda bujikha hwnkhe se buji thanglai. Omswk sakhe nwngo. Tabuk je, tabuk party je hwnjakmani, a jinisno kisa nailai. Thanai ek sapta age, chini je CPIM, chini agi first ancholik achainai GMP, Gana Mukti Porishod, abono o 42 43 ta je jaga o Tipra Motha bachao, abo joto ni bubagra se bachi tong hinwi nok uansugwi nadi, bubagra se joto chini oro joto kisu khainai. Ang just khoroksa bubagrani messenger, bubagrani kok piridi, bubagra just kisa chongwi rikha je thik ase nwng aro thangwi vote bacha sidi, chwng kunu khaimaya, bubagrani chini last kok sanai. Aboni bagwi ang bisi kok saya, 16 tarigo, 16 tarigo dakti dakti booth center o thangwi ang swngnai nono, bo mario vote rwnai? Yes. Bo mario vote nai khe chwng kaisa ni sio ang no mario vote rwnai. Wanajani kwrwi baksa baksa ano sao phona. Tawana di do chwng haini sao. Tawana di ni sao. Ang khe sao, chwng kunu wana khe chwng kwplai ma nangnai, norok swmai ma thangna, swmai tang ma thangna. Paithak choba chwng fight khai tongo. Paithak choba chwng kwplai wngya khe o Tiprasa ni obosta tei 50 bosor bo o jaga ni jaga tongnai chwng tei bari liya. Bui baksa sao, ei BJP rok, IPFT rok, CPM rok sao, o paithak choba Tipra Motha rok 2023 ni porkha tei paithak choba, tei choba khailiya da hinwi swngo. Ang sana muchungo amtwi borokno, ei bubagra omoni bagwini sao paithak choba, je choba chini ostitto rokha khainani bagwi paithak choba, tai chwng tai kwrwi kwmanai, chwng tai kwmaliya, ebong jora kaham phai tongkha, chwng paisinai paisinai, o paithak choba o nok bwtwng ready tongdi. Taklai 2023, 2023 BJP ses, Tipra Mothani sorkar phaikha, obono last kok sai tongo jotono tini. Dige dige jotono sai tongo, Tipra Motha sarangla, taklai Tipra Motha, Bubagrani netrite, chini ancholik party wngwi itihas snamwi tongo, 42 ta 43 ta jaga vote bachai tongo, kunu somoi am hai wngya kho, tai 2023 o, 30 31 ta tubui chini sorkar, Tipra Mothani sorkar phai tongo, norok kunu ta wana de, kunu wana jana kwrwi, chwng to kwplai wngwi tongo. Baksa borokno khna khna bwswk bura samani, diborsa tokma kosomni bwsarok raj khainai. Saya de sala, agini bwswk bura sao, diborsa jora tei tokma kosomni bwsarok rajotwo khainai. O din paikha 2023 o Tiprasani din kaham phaikha, Tiprasani bubagrani din phaikha, o Tiprasa hamwi thangna bagwi din phai tongkha, chwng kajei. Omoni bagwi so 2023 mo chini bagwi sudu election chongmaliya, chini bai khe fight, chini bai khe songram, chini constitutional solution ni bagwi. Chini constitutional solution ni bagwi.